Ar ôl um, blwyddyn lle da ni'm 'di cael darllen barddoniaeth i'n gilydd, um, dyma'r cyfle cyntaf mae lot o'n ni wedi gael i ddarllen yn gwaith yn uchel, a um, oedden ni'n meddwl ar ôl blwyddyn o dawelwch mor braf ydy medru darllen a medru gwrando ar eiriau, a mor bwysig ydy geiriau 'di bod erioed fatha ar ffurf gweddi, ar ffurf bendith, ar ffurf melltith, ar ffurf swynion. Wedyn dyna fydd y cerddi heddiw, ydy cerddi um, o amgylch y thema yna. Felly ni'n ddechrau. Coffi. Defod yw gwneud coffi, ac fel bob gweddi mae rhaid rhoid pob rhan o'r enaid ynddi. Ac yn y boreua bach creulona, gwan ei gola, sŵn glaw a gwrid y nos dal ar y bocha, rhof ddŵr yn y pot, a'r powdwr du'n ei ddisgyl, a'i osod ar y gwres a disgwyl. Ac wrth ddisgwyl, dyna pryd y byddaf i a fy meddwl yn cael hoe, i dyrchu drwy papurach, amlenni blêr a hen rysîts yr enaid, a gwneud cownt. O enillion a dyledion, y cyfeillion a'r lladron, arferion afradlon y galon. O dysg fi i lifo megis coffi du i'r mwg. Afalau. Ar y deuddegfed o'r deuddegfed, 2019. Bu'n flwyddyn dda i'r Fale, a llanwodd y gegin gyda bagiau o focsys o'r ffrwythau melynwyrdd, efydd a melfed goch. Yr oedd gormodedd, roedd y cynhaeau'n pwyso arna-i, yr arogl sur felys yn treiddio mewn i'n dillad, a bob dydd, bron, down o hyd i bydredd newydd. Cnawd yn slwtsh o dan y croen yn gwenwyno'r lleill. Rhyfedd, sut mae ffrwythau'n heintio'i gilydd. Cemegol. Felly heno rwy'n gwneud jam. Ar y teledu, mae newyddiadurwyr mewn canolfannau hamdden yn gwylio'r blychau'n cyrraedd drwy'r glaw. Rwy'n mynd ati gyda cyllell i'w hollti, haneru a chwarteru, ac mae'r gyllell yn ei hagor fel cusan, a'r sudd yn llifo dros fy nwylo i gyd. Ac ar y radio maen nhw'n peintio'r wlad yn las. Wrth i'r falau ferwi'n y sosban maen nhw'n llenwi'r gegin â chymylau stêm. Mae hyn yn fath gwahanol o unigrwydd, yn fath newydd o ofn. A phan mae'r cnawd wedi dadfeilio'n llwyr, troi'n fagma trwchus a phoeri'n ddiferion blin drwy'n mesur y siwgwr, ei dywallt at y trwyth ac aros wrth i'r tymheredd godi. Rŵan, mae'r wawr yn torri ar wlad newydd. Mae'r teledu wedi diffodd a'r radio'n fud a'r môr o fama i Fôn yn ffyrnig lwyd gynddeiriog. Disgwyl dreifl mewn pwl o anobaith. Daeth diwedd y byd, efo llai o secs a mwy o waith papur na'r disgwyl. Dwi'n canfod disgwyl dreiffl yn y cwpwrdd pethau cysegredig, yn ei golchi â dŵr a sebon a'i dal i'r golau i weld ei honglau grisial yn disgleirio fel llafnau cyllyll. Gwrthrych wedi chreu ar gyfer gorchwyl o dreiffylau a threiffylau'n unig. Peth od i ddal gafael ynddi, yn grair o gyfnod pan oedd y byd yn bara am byth. Datganiad ffydd mewn byd lle mae'r gwydrau'n chwalu'n ddyddiol a phethau'n torri. Niceaeth gyfalafol, priod aur i'w bob rhyw bwrpas a phriod declyn i bob awr, a dyfodol o dreiffylau a threiffylau a threiffylau di-ben draw a flaen. A dwi'n rhoi tro i'r ddefod, yn ceisio tanio ffydd a finna'n anghrediniwr. Puredigaeth dŵr yn fendith dân ar giwbiau jeli. Traws sylweddiaeth wy yn gwstard melyn, cwmwl tystion hufen wedi chwipio ac ar y teledu mae Siberia'n llosgi. Ai dyma flas parhad? Rhywbeth meddal, melys, yn glynu at dy dafod. Wylo. Torrais fy nghalon unwaith ac fe wylais nes i'm llygaid hallt chwyddedig droi'n ddau lyffant boliog a neidio mewn i ffos gerllaw. A, ac o weld hyn, trodd fy nagrau'n bysgod, yn silly dons ac eogiaid gloyw a phlymio fesul un i mewn i'r môr. Troes rhai yn blu eira, a gorchuddio llawr y gegin yn lluwchfeydd dyfnion at fy nghluniau. Troes rhai yn sêr gwib a hedfan drwy'r ffenest fel dagrau San Lorenzo, yn fflamau sodiwm clorid coch. Troesant yn dylluanod llygaid llys, a hedodd mewn i'r coed i hela llygod maes. Tagais wyfynod gwynion yn ddagrau o waelod hafn y frest, a aeth i gnoi'r siwmperi gwlân yng nghypyrddau'r llofft. Ac fe wylais nes bod synau rhyfedd yn codi o'r stumog, yn curo'n erbyn yr asennau ac yn hyrddio drwy'r ysgyfaint, ac mi boerais ddagrau o hadau blodau haul, a syrthiodd ar ddaear dda, a thyfu, a blodeuo, yn flodau gyddfog, melyn, mawreddog. Wel, um, diolch am y gwahoddiad i fod yn rhan o'r digwyddiad yma. Mae'n braf cael bod yn ôl o flaen pobl yn darllen barddoniaeth eto. Um, dyma golau rhif un. Dyro i mi'r du dilychwyn i orffwys ynddo, y man nas llygrwyd gan dymeidiau llwch, di-rych, di-gyffwrdd, caf wylio tuag allan a phrofi heb deimlo creithiau'r pelydrau ar yr ochr draw. Dyro i mi'r du y tu hwnt i drais golau, heb waddol rhyw wirionedd yn drwsgwl ar draws fy ngwedd. Daw urddas o drigo mewn lle o'r fath, y dieithaf, y diwch o'r diwedd. Gallu wastad ar dân. Oedd hi'n nosi, ac er nad oedd hi'n haf eto, doedd hi heb lawio ers tipyn, ac oedd y gwynt wedi bod yn chwythu o'r gogledd-ddwyrain fi'n credu, a gadael yr eithin yn sych. Ond o'n i methu gweld yr eithin chwaith achos oedd yr haul yn rhy isel, ac oedd hi'n fwy o wyll na nos na'r dydd a hefyd oedd popeth ar dân. Ond nes di godi dy ddwylo tua'r sêr a gweiddi a nes i'r un peth a gweiddi ar y mynydd i beidio, ond doedd e ddim yn gwrando arno ni, er bod ni'n hen ffrindie. Doedd e ddim yn gwrando. A beth arall allen ni di wneud ond gweiddi? Doedd dim byd arall. A nath e losgi'n ddu. Ayutthaya. Nid oes to yn Ayutthaya, lle bu grym Siam a'r Bwdha, lle bu cyfoeth, noethni gwag, lle bu moli, chwalfa. Nid oes yno ddim ond hen dyrau, strwythurau a'u cysgodion, ambell gerflun yn syllu tua'r llu yn syn. Ond mae gwrid yr haul ar ei hochrau cam yn goch ar goch a gwyn, ac awel fwyn drwy dyllau'r muriau'n mentro ymofyn ac amau. A yw Duw yn byw mewn hen demlau? Myfyrdod rhif 2. A chan fod tymhorau, rhaid troi. Dyna'r ddefod. Ond serch hyn, dwi'n llusgo fy nhraed o'r ddegawd ddwethaf, llusgo pob erfyn yn ddwfn i'n hugeiniau, heb olchi fy ngwallt yn iawn ers dyddiau wedi eillio'n anghywir. Blêr, braidd, braidd yn ormod, amharod am gyfarfodydd, teimlo'n anghymdeithasol, trigo mewn tyllau trallod hunan-dosturi, canlyn Iesu, Bwdha, Vishnu ac Arthur fel pob Cymro da, a chwilio am gyswllt yng ngrymoedd natur. Fi angen derwydd o'r newydd, ysbryd Celtaidd i waredu'r mall, y siom o orfod byw mewn gwareiddiad di-drugaredd sy'n gosod arian uwch iechyd. Gwaradwyddo heb grebwyll meddwl eto, a'r stad meddyliol yn dirywio'n ddyddiol, codi'r bore heb ddim gwahanol, a mawredd ma' 'na le 'ma, digon o le i gadw oed, digon twp hyd yn oed, i chwyddo camau gwag sy'n chwydu o'r cof, holl ofnau fy mhlentyndod, a'r pethau crai yn chwys y nos, hen fwganod na fedrai eu trechu, felly rho rhywbeth i fi. Gaf i weld y blagur yn dod. Mae'r gaeau'n hir a'r dyddiau'n drwm, gaf i weld y blagur yn dod. Gaf i wybod bod yr hen ddyfodau yn rho'r tymhorau o hyd, gaf i weld y blagur yn dod. Wel, am ddau berfformiad i ddilyn. Um, diolch yn fawr eto hefyd um, am y cyfle i, i ddarllen uh, gwaith yn gyhoeddus. Um, mae wedi bod yn gyfnod mor hir, felly mae'n braf cael y cyfle i ddod ynghyd. Llif ddoe. Iaith gysegredig oedd diffyg llif y llyn, yn wastad wydrog gyferbyn â'n dyddiau di-symud, di-wyro, yng nghlydwch ein den heb do. Byddem yn sisial cyfrinachau, yn dethol ein sibrydion brau, gan guddio'r dweud lliwgar o ddu o ddarin tafodau'n celu. Ond disgynnodd deigryn un diwrnod i ganol y llyn, a'n hel ni'n dau ymaith, er i mi geisio, er i mi erfyn arnat i aros, i guddio yn y den am ysbaid, fe wyddwn yn iawn mai mynd o'dd rhaid. A blynyddodd wedyn yn llyn yn llenwi fy myd, dychwelais i'm cuddfan, gwrandewais yn astud, ac o dow i dow, fe glywais chwerthin, giglan hafau gynt dy sibrydion, dy swynion croyw yn cuddio yn y gwynt. Santes. Ar ôl ymweld ag Ynys Llanddwyn ar ddiwrnod glawog. Aderyn papur o erfyniad oedd o, yn gwestiwn tu hwnt i bob ateb, fel man gorffan y gorwel. Dyna grwydrodd o'i genau wrth iddi edrych ar y môr o awyr yn corddi o'i blaen. Deisyfodd damaid o osteg am bishyn o'r haul i'w gadw'n saff yn ei phoced. Wedi'r cyfan, gallai yntau, yn feiriol, ddilyn ei drywydd ei hun, yn ddil y phethau'r hollol, tra bo hithau, o ryw raid, a'i chalon mewn craig. Bu dyddiau'n wythnosau, ac wythnosau'n oriau clymog fel eiddaw yn gwasgu am goedan, neu fel yr helyn gusan gras ar graig yr eglwys. Ôl chwys ei chariad, dagrau ei dymuniad, a gwaed ei galon yntau'n staen di-sôn amdano ar ei gwedd, wrth iddi ail-fyw'r y freuddwyd a ddofwyd gan weddi. Gwnâi, meddyliodd, wrth edrych ar yr ynys. Fe wnâi hynny'r tro. Gweddi'n Bili Pala. Mae'n plygu ei phen am ennyd, y geiriau fel pili pala'n fflitran yn ysgafn o'i chwmpas, yn siffrwd yn fân, ac mae hi'n ceisio, yn codi rhwyd ei chrebwyll ac yn canlyn y creaduriaid brau, yn frown lliw'r hydref, yn wyn fel emyn, ac yn las megis cariad yn ceulo. Mae'n cau'i llygaid, a glania'r creaduriaid fesul un, yn enfys gyferbyn. A cherdda hithau a'i rhwyd yn dynn, a mentra, fe'i chwifia, a llwydda i ddal pili pala. Mae'n agor ei llygaid yn y man, a'r cyfan a wêl yw'r dydd yn dannod o'i blaen, fel atalnod ar ganol adnod, a'r rhwyd yn wag. Amen, sibryda hitha, a diflanna'r pili-palod eraill fesul un, fel enfys yn pylu. Yn ferched y fall. Safent yno, yn rhes gadarn wrth ymyl yr afon lydan, a'u llygaid ar y tair a gymerwyd gan y llif. Gwnaed datganiad. Cyhoeddwyd dyfarniad gan y dynion gwynion rheini a'u boliau bras. Carwyd y tair yn eu cadeiriau fesul un, nes bod yr afon yn llian gwely drostynt. Sylwodd ambell un o'r dorf ar y dagrau'n treiglo'n dawel i'r dŵr, ond ddywedwyd dim. Rhaid oedd gweithredu yn enw Duw. Difar fall a oedd yn felldith fyw ac fesul un, darfu'r tair, fel canhwyllau'n simsanu, y goleuni'n diflannu. Gadawyd y lan. Trowyd tuag adra, a gwaed tair merch Satan wedi ei golchi ymaith. Ond bydd yr afon yn cofio. Yn cofio'r dorf, yn cofio'r diffodd, yn cofio'r tair, a bydd yn deffro, ryw ddydd. Helo. Mor braf gael bod yn ôl i rannu geiriau ar ôl cyfnod mor ynysig. Um, dyma maen. Megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Etifeddiaeth enaid fel fflamau glas y glo yn gaddo eira. Beth yw tir ond archif daeareg ac ysbrydion? Wal sych, cen a mwsog. Muriau byw yn amlinellu olion y gorffennol. Ôl dynoliaeth yn hau grym eu cyrff i'r pridd o dan y tywydd. Arysgrif ar y cerrig. 1889. Môr yn cofleidio'r gorwel. A'r hydraidd drothwy'r tywod a'i drysorau, a'r gwynt yn creu cerflynau araf o'r galchfaen. Yn gân o glod elfennol. Craith i'r iaith hon. Nid pwnc llosg, ond llif i foddi'r cyfan. Cofiwch Dryweryn. Dyma Dadmer. Dyma'r glith yn glynu'n dyner at wên cysawd. A dyma las blanedol Neifion, ei hwyneb fel traeth anfeidrol. Draw yn nirgelwch llaethog yr ehangder oer, mae rhywbeth byw yn dadmer. Gyda nerth ei onau yn cronni. Yr un rhesymeg sydd yn ein arwain ni at lannau nwyaidd ddoe Daw'r sêr ar ddiwedd eu taith, yn gregyn fychain ac yno'n drysor ym mysedd heddiw. Llanddwyn. Yn y sŵn a'r syrthni, y murmur ac yng nghân y lli, daw haenau hallt y stori fel perlau ato fi. Lapatws. Tad Atlas. Ei gefn yn gefnfor, a'i gorff yn rodd i'r glannau. Ei fasalt du a'i greigiau yn gyswllt i'm cnawd innau. Cwsg grymus a gwasg oesol. Tystion dof trwm ei mawl. Wna rhyw deimlad crwydredig ar y glannau. Yr hen ffyrdd yn glynu yn wyran ar ochrau'r byd a'i fannau fandyllog. Ac alltud ei chalon oedd Dwynwen, yn bererin i'r ymylon, lle bu chwip gwynt Rhagfyr yn rhuo ers cyn co. Yma yn Llanddwyn, mae llais efydd y duwiau yn dirdynnu fel croen dros ddrwm. Machlud. Pan glywsom adlais ein llawenydd glân yn tanio dros y chwarel, yn cymuno â chân y fwyalchen yn chwedl i gyd, clywsom hefyd am guriad, chwilfrydedd ein mebyd yn ateb. Mae synau yn lefydd hefyd. Ni wn i ba le gwasgari'r atgof. Ond o'r echel hon, cawn wylio lleuad gwyn y galan yn llusgo'r dydd dros grib y foel, a llygaid Mai, trwm ei gorffwys, meddw ar y gwyll, yn deall yn dawel y ddawns fyrhoedlog hon. Swyn drawsnewidiol. Pan af i'r dŵr, rwy'n dadalfennu. Yn gwisgo noethni fel dameg a'm hydoddi i ddim ond dafnau. Yn fy mêr y mae'r moroedd. Moes a greddf yn golchi. Dy adlais fel atgof corff fel clais, dy islais yn bwyslais. Mae olion dy fysedd arnaf wedi colli lathredd gyda'r ewyn sy'n glynu'n dynn. Nid bedydd tân, ond bedydd halen. Mae'n rhan annatod, fel blas natur ar flaen fy nhafod. Rwy'n arllwys fy rhwymau i'r gwynt.